Money game, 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 money game. If you want buy house, money game, money game. Bin kpiŋ yiri bin niɛŋ ni ka bin niɛŋ yiri bin kpiŋ ni lala ka tam maha leeri tan kuma ka tan kuma leeri tab maha yɛltɔɣa dibaayi ŋɔ saɣaya ni di leei suhukpeeni ti ban ka ka lahi leei saɣisigu ti ban mala nandaan shɛba gbubi biɛhigu daantalisi ŋɔ ka yuuni Naawuni ka shɛba mi a nyiisi na kuli kpaŋsira n-nyɛ fara ni daa mi Muɣazu mini o ba shɛm hali ka bɛ ti yihila tahima ni ka paɣa kpɛm daa yi bia ŋɔ zuɣu n-daa ti o alibarika baaji ka yɛl o ni kam ka o ti bɔra ŋun yɛlimi baaji maa. Di saha shɛli kam a yi ti ku bɔri binshɛɣu, a boli n yuli, n yuli m-booni a ka a neena. M paɣa nina, m bɔrila 20 sɔŋ. Ka bia ʒi baaji kuli ka o baa gbubi o ʒi ti fa din ŋuna jɛrigu nyɛ liɣiri ni walima so ʒiya. Chɛɣu ti daa nyɛ ba ŋɔ ni daa gbubi baaji ŋɔ shɛm. Paɣa neena m bɔrila laɣa. Miliɔn dibaayi ka m bɔra. Paɣa neena bahi ma waa miliɔn ka di niŋ miliɔn dibata. Ka a di yɛli paɣa neena ka o niŋ bela pahi ti n dɛn dala fertilizer. Zo Fulani yaɣa paɣa neena bɛ. Hali o bi nyaɣa paɣa neena ka Fulani n-nyɛ o. Yi Fulani mini a na mi ku wum neena yuli yi Fulani yuya ni. Maana Production sinii tulli m-bala, Muazu Baaji 1 and 2. Gafara na mai ka din puli puli shɛm ku nyɛ bɛ puli puli shɛm laa ka zaŋ gba bi tooi tuma ka chaŋ. Jam, jam tam, n-nyɔ yɛlli jam. Kpɛŋla a yi pa gabiri ma m-ma. Wandi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Maana Production be polo FM m-miri cheechi duu la, Muazu Baaji 1 and 2.